Bienvenidos a un nuevo video. Yay. Aprecien nuestro fondo. Sí. Happy Halloween. Hoy vamos, ¿qué vamos a hacer? Esa es una excelente pregunta. Hoy vamos a hacer una pizza. Nos dimos cuenta que les gustó mucho el video cocinando. ¿Qué ha pasado con este suceso? Entonces hoy vamos a hacer una pizza temática Halloween. ¿De qué era el último? ¿Cuál era el que vamos a De fantasma. Ajá. Ok. En Fantasma va a ser el de el challenge de no escucho, no veo y no hablo, ¿no? Es lo mismo pues. Pero ahora versión Halloween. Versión Halloween y vamos a rotarnos. Así que si no han visto ese video, vayan a verlo, lo voy a dejar aquí. Así que vamos a empezar. Yo soy la que no voy a ver. Yo no voy a hablar. Yo no voy a escuchar. Así que vamos a ponernos esas cosas y ahorita regresamos. Con la Yami no ocupamos que se ponga algo porque si se quita los lentes ya no. Eso tuvo que doler. Automáticamente yo ya no. Es que hoy en producción tenemos a 2 personas. Que de hecho si quieren saber quiénes son, tienen que ver el siguiente Oye, video. me quiero ver cómo me veo. ¿Qué? O sea. ¿Qué? Bueno, se cansó. No escucho ni madre. Sí, pues ese es el chiste, hija. Ya vamos a empezar. ¿Qué vamos a hacer? ¿Pero qué de qué? ¿Qué vamos a hacer? Aquí tenemos ya la masa hecha. Se sabe, bebé. Se sabe. Pero ¿y luego qué sigue? Clave un aluminio para poner esto, la masa. Ok, ¿y dónde está? ¿Dónde está? Dile dónde está. ¿Tú ves? ¿Qué? ¿Y la Rebe? ¿Quién rocha? A ver. Ay, no. Esto de no ver nomás no. Aquí está, por aquí estaba la masa. ¿Qué pasó? ¡Ay, no! Este es un queso. Ay, este es un queso. Este es el jamón. Ah, ya trajeron la charola. Oye, pero yo tengo que hacerlo. No se ría porque me da ganas de reírme. Mande. Adi. ¿Qué? Pura atención. A ver, tú le vas a decir, no, Le se pone papel encerado. papel encerado. Papel encerado. Ah, tú sí escuchas. Unos momentos después. Papel encerado. Tenemos el papel encerado y la espátula. ¿Esto cómo se llama? ¿Cómo se llama? Charola. Y supongo que tenemos que poner esto. Aquí. ¿Aquí? ¿No? No. No me dices nada. Vamos a agarrar un pedacito a cada quien y vamos a hacerlo en forma de fantasmita las 3. Pero ¿por qué me gritas? Me estás gritando. Y yo, bájale tu tono. Ok, entonces, ¿cómo agarro? Ok, me lo Vamos a mueves. hacer 3 fantasmas. Ok, Uno ajá. tú, uno Sí, la sí. Rebe y otro yo. Ok. Que agarro un pedacito. ¿Sí? Sí. Ah, gracias. Oye, pero ¿cómo voy a hacer la forma del fantasma si no veo ni madres? ¿Qué? Así. Así está bien. Rebe. Ah, ¿no me escucha más? ¿Cómo le hago la forma tú? Bueno, estamos haciendo ya en forma de fantasma. ¿Me está quedando bien? ¿Me está quedando bien? ¡Ade! ¡Mande! ¿Me está quedando bien? ¿Eh? Me ¿Me? está. ¿Eh? Está.
¿Está? quedando bien. No. Era para que me dijeras que sí. Vamos a echar... Queremos que... Orilla. ¿Le queda poner orilla de queso? Sí. ¿Se va a poder? Pues quién sabe. Ah, es la masa. ¿Y el queso? ¿Ah? ¿Por qué te ríes? Oye, pero... ¿Qué pasa? ¿Cómo lo abro? ¿Qué? ¿Cómo lo abro si no veo? Open. Open the door. Ah, no. Open the cheese. Y este es el jamón. Ah, no. Este es el jamón. Y esto... ¿Qué es esto? Esto no parece fantasma. ¿Qué es esto? Chiles. Ah, es la salsa. La voy a abrir, ¿eh? Aquí está la salsa. ¿Qué? No, no, ¿qué vas a hacer? ¿Y la salsa? Tiene agua. La salsa. Pues sí. Tiene que ser líquida, bebé. Yo le tiro el agua. ¿Cuál agua tú? ¿Qué habla agua? ¿Qué pasó? ¿Quién sabe qué me ¿No? está diciendo? Te dije que me abrieras el queso. Ah, thank you. ¿Y el cuchillo? Dame el cuchillo. Ah, thank you. Espérense. Ay, así, chicos. No, mi hija, aquí que me ayuden mañana. Si la pizza la queremos ahorita. ¿Me pasa la salsa? No, le metiste el dedo a mi refresco. Yo no le metí nada. Pues me dices que quieres. Ah, no. Ah, ese es el rallador. ¿Qué? Está limpia la barra. Un plato. A un plato. ¿Para qué? Ah, para el queso. Yo rayo el queso, ¿ok? ¿Cómo con cuánto queso? Ay, nadie me responde, pues. Ade, Manden. ¿cuánto queso? O sea, es mucho ya este. ¿Sí me sirve? Ay, qué difícil. Un poquito más. Oye, esto no. Es que lo rayaste mal. Ahora. Del otro lado. Ahí, ese. Ah, pues sí, bebé. Pues así como bebé. Oye, pero no se pone primero la salsa. Espérense, ¿qué pasó? Ah, gracias. Por aquí estaba. ¿Ahí por ahí está? Ah, sí. Bueno, no sé qué tanta le eché, pero con eso está bien. Yo creo, ¿verdad? Eso es salsa de tomate con masa de pizza. Vamos a echarle quesito. Ringli. Ese gallo. ¿Por qué se ríe? Sí, Oigan, Yamile está, mira. no, ya. Ahí está. ¿Sí les alcanza con ese queso? Yo ya le eché tomate y queso. Me falta el jamón. Ah, mira aquí hay queso. Le vamos a dar un toque de queso. ¿Cuál es mi pizza? ¿Esa es mi pizza? Vamos a ponerle jamón. Oh, sí, lo quiero bonito. Vamos a... Ah, le hubiera puesto... Alguien tiró algo. Y no fui yo. No fui yo. ¿Qué pasó? ¿Qué pasó? ¿Qué pasó? Ay, tiraron la salsa. ¡Síguele! Ah. Ey, no puedes decir nada, bebé. Ya. ¿Qué pasó? Ah, no le han echado jamón. Ah, perdónenme. Pues si no me lo piden, bebé, yo pues ahora. El champiñón.
No, No. el champiñón. Atención. Ah, ¿Y cómo lo agarro? ¿Una cuchara? ¿O con el dedo? No, es que lo tengo... cuchara. Sí. O algo para agarrar, y tú. Thank you. Es que... Mira, si está bien enorme. Thank you. Ahí está. Ya yo creo que con ese. Mucho thank you. ¿Se me antojó un champiñón tú? Speedy González. ¿Cómo se le cierra aquí la llave? Ya se me perdió. Ah, thank you. Esto es cocinando con ave. Ya acabé mi pizza. Y ellas, que si pueden ver, no la han acabado. Se pasan de lanza tú. Los vamos a meter al horno por... Sabrá Dios. 5 minutos. Nuevamente. Vamos a meterla al horno. ¿Sí? Mételo pues. Come on, come on. Yo me puedo escuchar esto. Todavía no. Vamos a dejarlos ahí. ¿Por cuánto? ¿Qué pasa? ¿Cuánto vamos a dejar? Ah, no sé. ¿Tú eres la que estabas cocinando? Ah, yo vi la receta, es verdad. Pues sí, bebé. Yo. 25 minutos. Ushima. Y yo para la cosita que hicimos. Ok, vamos a dejar 25 minutos. 12 segundos después. Bueno. Hola, estamos de regreso. Y yo, wow. Yami está viendo su creación. Y yo, según yo, estaba bonito. Se nota. Pero de fantasma no tiene nada, la mera verdad. La verdad que no. ¿Cuánto le das? Al mío, Sí. un 5. Le eché ganas. ¿Y a nuestro? Un 5. Le echó ganas. Le echaron ganas. ¿Qué sientes? Pues sí, según yo traté de hacerle la forma de fantasma lo más posible. No sabía qué estaban diciendo ellas, no sé qué estaban hablando, yo estaba en mi mundo con la música. Estuvo mal porque yo tenía que hablar. Estuvo mal porque yo tenía que tratar de descifrar lo que estaba diciendo Yami, pero no le entendía A nada. mí nadie me daban, no me asistían. Yo sí. Hasta te escribía y tú. Ay, no me entiendo, no me hace caso. Yo, la calificación al mío le doy un 6. ¿Y el tuyo? Yo un 7. Un 7. Creo que Ok. sí se ven aquí sus patitas. según Sí, yo. se ve curiosito. Nada más que se fue de lado la Es una el Among queso. Us. Y ya. Ajá, esperemos que no esté cruda, porque como que no quedó bien, pues como que aplanado, ¿no? Es como que, entonces... A lo mejor por eso Ahora. se inflamó. No, se expandió pues. 3. ¿Y yo cómo les explico? Que está pegado abajo y me sabe a papel encerado. Bueno, voy a comer chicharrón. Bueno, Es parte del show. el champiñón. Hasta aquí el video del día de hoy. Espero que les haya gustado. La verdad, como que... Fracasamos. Otra vez, cierto. No olviden de seguirnos en nuestras redes sociales, tanto las personales... ¿Qué? Tanto las personales como las del canal. Suscríbanse. Denle like. Comenten y compartan. Bye. A lo mejor hacemos, pero de galletas de Navidad, ¿no?